Molweni bethuna, ndiyathemba ni-right. Nam ndi-right bani, qha ndihlelwe yile nto okokoko kwayizolo linye nayizolo indiphethe. Indaba yamadoda, kuthiwa amadoda awazazi into ayifunayo. No, sanukutsho guys uba amadoda awazazi into ayifunayo. Umntu makamise ngendoda akathi indoda yakhe ayiyazi into eyifunayo. Siyazazi into esiyifunayo thina singamadoda. Siyayazi into esiyifuna ngoku, siyayazi into esizayifuna ngomso, sizayazi into esizawuhlala siyifuna. Siyazazi into esiyifunayo thina singamadoda. Awungathiwa amadoda awazazi into ayifunayo, umntu mamise indoda yakhe. Uyaqonda? Ya. And ke ngoku makuyeke le nto yoba kuthiwa hayi no amadoda zizinja. Umntu makamise ngendoda yakhe bayinja, sizozinja sonke thina. Uyaqonda? Asizozinja sonke thina singamadoda. Ya, sayalwa thina singamadoda. Okokoko sawubambayo umthetho, sisawubambile nangwenje, sisezawubamba futhi umthetho. Uyaqonda? Ukuyalwa. And norho yekani nale nto yokuthi bangabana amadoda ayawathanda amankazana. Asithandi mankazana thina, asifuni mankara for that matter. Right. Asifuni mankara thina, ningasiplita nangoku. Ningasiplita nangoku ku-inbox, ngenani phaa ku-inbox nisiplite nikhangele uba sani into esizawunichaya yona. Into esizawunichaya yona, asifuni mankara because kaloku amankara ayasibhudisa. Is that right? Okay. Ayasibhudisa ama asiwafuni nanini na amankara thina, sithembakele thina ebantwini bethu. Abantu bethu bayasithanda thina abantu bethu. Uyaqonda? So nathi siyabathanda abantu bethu, asifuni umosha nix. So ningangena ngoku ku-inbox nisiplit, asizonivuma mntasekhaya yem mamuma. Uyaqonda? Ya. Nje sanukwenza iingxaki zenu iingxaki zethu guys. No. Yekeni loo nto leyo. And lastly, umshato unzima, komshato unzima apha. Umntu makamise ngomshato wakhe ba unzima. Umshato wam unzima. Hayi umtshato unzima. Faka wam umshato wam unzima. Abantu sibalindele norho babe nepeperepepe ngemitshato ngabantu abasuka emitshatweni. Not wena ungazange waya noye emshatweni, ungazange wagqitha nasecam komshato, kodwa uzomisa ngemishato apha. Otherwise bendingekho lapho, yenye incoko leyo ngenye imini. I'm thanks.